Kenapa ngana bilang keren? Karena dia melawan. Eh, tong nintau tetangga mana yang dia curi masalahnya. Selamat datang di Ito Time Podcast. Nah, hari ini Ada happy nih. Tong mo bahas mar torang pe teman satu kayaknya. Co tes telepon pa dia. Atau telepon pa Koko dulu. Halo, Ko. Eh, kamari jo. Ganti dulu bilang. Ganti dulu pa Ko, pa Koko le. Pa senior, pa senior. Iyo, karena torang nda ada materi, jadi ngana jo yang bawa kamari. Toh? Torang nda ada materi ini. So jadwal mar nda ada materi. Ngana bawa jo kamari, eh? Iyo. Heeh. Malam-malam. Eh, akhirnya datang juga yang ditunggu-tunggu. Mari, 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 mari. Mari. Ada apa? Ih, kok banyak sekali ngana pe bawaan ini, Ko. Biasa. Kita bawa banyak berita, eh, banyak berita. Satu berita tapi kayaknya mempengaruhi iya, sekali. Sebelum ngana bawa banyak berita, Ko. Tong mo tanya, Epi di mana? Nah, itu salah satu berita. Ini apa berita salah satu? Oke. Berita kan. Oke. So, ngana Jadi sebenarnya dorang juga di rumah ni mo tahu Epi kenapa dang, cuman dong nda peduli juga Epi da jadi ahli kungfu ka. Yoi. Kita waktu telepon, Hah? Kita tanya, "Pi, mo datang?" Pi ya, papi. Mo ke papi. Ya, kita tanya mo datang. Mo ke studio, dia bilang, begini dang, papi. Apa? Dia bilang, aduh, dia kata belum mo dapa datang, dia kena infeksi mata. Infeksi mata? Nah, kita kan langsung bapikir, Tok-tok ini. Iyo, ka Tok-tok ini, tok-tok. Episode yang waktu dia main Man itu. Tok-tok. Mar itu kan kena di sini testa tuh. Kiapa lari di mata? Nggak, kayaknya dia begini, pang, kayaknya dia turun. Kena di Pelipis. Kayaknya dia kena di sini. Pelipis. Tapi nanti boleh se ini ulang, no? Iya, nanti tong putar ulang depe itu. Tolong cek. Kita pikir kok Epi da so berlatih bale. Kalau begini, kalau kena di mata, kalau kena di mata itu kan bengkak. Iya toh? Maksimal luka dan pica. Tapi bangka depe mata. Bangka, eh? Katanya bangka, katanya. Oh, cuman ada dua kok. Infeksi masalahnya. Infeksi itu karena kotor. Ini anak biji mata kayaknya kotor. Ya, karena yang dia konsumsi kotor-kotor memang. Ah, itu dia. Toh, itu dia. Memang. Kayaknya memang depe biji mata ini sudah waktunya kena azab. Iya. Infeksi mata. Karena suka melihat hal yang kotor, film porno. Itu kok jadi, maksudnya itu berita itu kalau jadi headline yang lucu. Begitu dah, begitu maksudnya. Jadi meme dang, jadi bukan jadi meme, maksudnya jadi ya, pria terkena infeksi mata karena saking seriusnya belajar lato-lato begitu. Keren sekali itu malah. Keren sekali. Bukan, tolol. Nah, itu berita yang tadi ngana bilang. Ngana bilang kata ngana bawa banyak berita. Ah, bawa banyak berita. Depe headline, depe headline keren-keren lagi. Iya. Ah, ini satu. Mar memang sekarang-sekarang ini lagi terjadi hal-hal yang aneh belakangan ini, begitu dang? Banyak sekali. Banyak sih di mana-mana. Banyak, iya. Yang pertama, ah, ini. Tapi nggak apa-apa tuh, Kak. Karena ini, jadi dia pe headline begini, beredar video polisi curhat ke Kapolri, minta pindah tugas gara-gara asam urat. Wah, memang. Alasan dia yang asam urat atau? Dia. Bisa jadi depe anak, depe aju. Alasan yang cukup bagus. Yang cukup sangat-sangat dipikirkan oleh Kapolri kayaknya itu. Nah, tapi ada juga kan begitu. Loh, ternyata, ternyata bukan cuma dia, Kak. Hah? Jadi siapa lagi? Salah satu prajurit polisi asal NTT curhat ingin mengajukan pemindahan dinas karena mengaku banyak yang mengidap asam urat. Satu markas berarti? Berarti kayaknya bukan cuma dia. Waduh. Satu markas. Mar bisa jadi di satu markas itu cuma dia yang nda asam urat. Jadi kasihan cuma dia yang bajaga tiap hari. Makanya dia rasa siksa. Iya, dia rasa siksa. Pak, kita hari-hari bajaga pos, dong pe alasan sama, Pak, asam urat semua. Saya minta maaf, saya pindah, Pak. Karena kiapa? Satu markas asam urat, Pak, dong korbankan pa kita bajaga pos terus. Asam urat semua dong pe alasan. Kita berat, kata no, berat. Kita nda bisa bayangkan waktu itu apel, no. Iya, no. Samua bajalang ya, anggota-anggota apa, samua bajalang baseret kaki. Eh, kiapa asam urat serentak torang. Cuman maksudnya, cuman karena maksudnya kasihan juga begitu dang. Maksudnya ngana dapa suruh tugas dang. Mar torang satu leteng, dan cuma asam urat ini bapai itu tuh. Iya, ada yang bapai. Apa, di sendi itu kan. Iya. Jadi dia ada, dia jadi besar. Iya, kadang dia kan muncul kalau kaki misalnya, kalau kaki, dia jadi besar tuh kaki atau? Iya, ada muncul kapur-kapur di sendi-sendi, misalnya di sini dia mau jadi besar, jadi besar, jadi kong itu biasanya dia keluar kapur begitu. Karena kan pengidap, masa ngana tahu. Ya kita juga sampai kapur. Kalau so kapur, ta so mo sumbangkan. Kalau so terdekat. Eh, cuman maksudnya coba dipikir kwa, toh? Kita nyanda sepenuhnya kalau kita ya sebagai menanggapi berita ini, kita memikirkan depe kejadian, maksudnya depe situasi di sana begitu dang. Kayaknya tidak semua orang sakit bareng, maksudnya yang masuk akal lah. Masa satu markas samua penyakit asam urat? Bisa jadi juga di luar markas atau bagaimana ya? Atau cuma karena dia takut terjangkit. Depe alasan apa coba? Dia bilang semua banyak yang mengidap. Curhat ingin mengajukan pemindahan dinas karena mengaku banyak yang mengidap asam urat. Berarti bukan cuma satu. Sekarang begini, bisa jadi dia menganggap karena so banyak itu di situ asam urat, bisa jadi asam urat ini menular. Bukan begitu, kita khusus daerah itu yang menular. Iya, di maksudnya daerah lain sih menular. Kayak kita maksud begini, jangan-jangan kan torang nintau dia pangkat apa toh itu polisi toh? Iya, dia, iya, nda dijelaskan. Ah, jangan-jangan dia paling junior di situ, toh? Kong tiba-tiba rupa torang satu leteng begini dang. Giliran Koko jaga pos ke atau tugas apalah begitu. Atau kita lah, kita pe tugas. Kong kita bilang, "Ko, boleh nyanda ngana ganti akang dulu pa kita?" Kiapa? Kita asam urat. Asam urat, Ko. Kong selama 15, eh, 11 tahun begitu terus. Kurang asam urat, asam urat ini dong pe alasan ini. Akhirnya dia mengeluh ke Pak Kapolri. Kesal sering digosipin, duh, ini bahaya sekali. Ini Oh, ini berita selanjutnya, ya? Berita selanjutnya. Ini berita selanjutnya. Iya, torang belum selesai deh, Mas. Tadi harus sudah pakai. Apa? Berita selanjutnya apa? Jangan bilang kok kalau mau pindah, ya, jangan bilang. Kayaknya so mesti pindah tuh, karena Iya, terlalu banyak kena terus kita dari tadi. Iya, maksudnya ini kan juga polisi toh, bro. Iya, iya, iya. Bahaya begitu. Aparat ini, sob, aparat. Lagi marak aparat, jang tong tambah-tambah urusan lagi. Iya. Gitu. Ini ada apa? Kesal sering digosipin, mahasiswi Parepare nekat curi motor tetangga. Sabar, sabar ya, sabar. Ini komang, ini dia, komang. Dia, kita rasa dia keren. Kenapa ngana bilang keren? Karena dia melawan. Eh, tong nintau tetangga mana yang dia curi masalahnya. Cuman begini kwa, depe korelasi antara digosipin dengan pancuri orang pe motor ini kan tidak nyambung begitu. Iya. Bagaimana dia, depe itu sama dengan begini kwa. Orang tanya begini pa ngana, "Gi, ngana so makan?" Kong ngana bilang, "Aduh, saki puru kita. So bera-bera kita ini." Nyambung dang begitu. Iya, iya, iya. Antara digosipin dengan pancuri motor. Iya, maksudnya separah apakah digosipin yang pertama? Baru yang kedua. Mar, itu parah juga sih, maksudnya ya, ngana balas gosip jo no. Iya, begitu tuh. Iya, maksudnya gosip dibalas gosip, masa gosip, tapi lebih kers, coy. Kalau seandainya kita pe tetangga gosip pa kita, iya toh? Ih, ni, oh, mar kita tahu sekali sih angka cerita itu, kang. Iya, maksudnya begini kwa, maksudnya rupa kita, mungkin dia digosipin di hal yang dia nya beking, coy. Kayak contoh toh, pe main ni Koko ini, ih, ngoni tahu Koko itu, ternyata kote dia pe batamang pa pancuri motor, kage le dia stop pa pancuri motor. Kong 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan dapa gosip begitu terus, oh, pe mai ya, 1 bulan, 1 bulan dorang bilang Koko pe tamang pancuri motor. Kage bulan yang kedua so Koko yang pancuri motor. Bulan ketiga Koko realisasikan. Iya. Kayak bilang, "Oh iya, nanti ta ngoni lia pe motor ta pancuri." Jadilah. Tuh. Betul, betul, betul. Bisa jadi sih begitu. Bisa jadi begitu. Rasa kurang kalau baca berita begini, kong nda buka depe komentar. Ah, betul, betul. Biasa. Ini tong lihat tong pe kreativitas. Nah. Orangnya torang. Apa, dong pe kreativitas netizen Indonesia. Komen pertama. Yang kita pilih, oh, kalau yang paling pertama cukup panjang. Baca depe, iyo. Pokoknya nyanda, maksudnya yang anda suka membaca aja. Ini yang keren, ini yang keren. Dari siapa? Bang Umek. Bang Umek, apa? Bang_Umek. Dia begini. "Nah, gitu dong. Buktikan bahwa omongan tetangga." Sama tadi bilang tadi. Iya, betul tuh. Iya. Betul itu. Tuh, kalau ngana digosip-gosip, ngana buktikan bahwa ngana bisa melakukan seperti apa yang dong harapkan dari ngana. Daripada mencerita akang terus-terus tuh. Iya, lebih ngana bikin. Ada lagi. Berita selanjutnya, berita selanjutnya. Apa itu, Ko? Nggak mau diajak balikan, pria di Medan tahan ijazah mantan dan polisi sampai turun tangan. Bagus na pe judul, mar memang kocak ini dia, Iya. Kocak. Nah, ini yang kita ini, dorang ini sebenarnya ada pacaran kan, ada melamar kerja. Iya. Maksudnya, ngana cewek datang dang begitu. Cowok, contoh Renaldi begitu dang. Renaldi, ta suka pa ngana, napa ta pe CV, ta pe ijazah, ta pe Iya, depe pikiran logis. Sertifikat keahlian. Begitu kan mau putus, Pimar, ta pe ijazah, Iya, mar memang logis. Tanda tangan kontrak dang, torang pacaran 5 tahun, ya, Logis, selesai ini. Maksudnya logis karena bilang begitu. Karena bagaimana sampe batona kong ngana pe ijazah ada pa ngana pe maitua? Atau Paitua. Pa ngana pe paitua? Depe ijazah gitu. Paitua. Iya, maksudnya ada pa ngana pe maitua atau paitua ada? Tinggal sama-sama mungkin. Nah, di situ Bisa jadi, bisa jadi. Iya. Di situ dorang ulik di komentar, Kak. Apa? Coba bacakan lagi komentar orang-orang Indonesia yang luar biasa ini. Jadi ini dorang sampai Depe dari mana? Ini yang Ivan David.M. Mungkin pacarnya HRD. Betul. Betul. Tahan ijazah. Betul. Masuk akal. Iya, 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 iya. Mungkin depe paitua HRD. Iya, iya, iya. Tak biasa dengan pekerjaan sampai orang datang mau pacaran, eh, mana ijazah? Saya lihat dulu bobot bibit dan bebetnya begitu kan. Mar ijazah apa yang dia tangka, ijazah SD atau tuh? Ndak, ndak di. Tantu ijazah, kalau dia so S1 mungkin ya S1, kalau dia terakhir SMA pasti ijazah SMA. Karena tidak mungkin dia lapor polisi kalau cuma ijazah SD, nya bisa pakai karja masalahnya. Iya sih. Iyo, begitu pasti. Iya. Nah, ini cukup. Ini masih dengan berita yang sama tapi depe komentar, nah, kan. Yang cewek ini, depe nama apa ini depe nama? Dia fam Panjaitan lah. Oh, Batak ya, orang Batak. Ya, ini ada yang bilang cowoknya salah cari lawan nih, Panjaitan dilawan. Sabar. Maksudnya apa ini? Oh, Luhut. Iya, aduh lagi. Siapa kena ngomong, anjing? Oh. Bapak, bapak. Ngana salah lawan, bro. Bapak lu boleh bapak. Ngana nintau bahwa Lord itu yang ngana lawan, so Lord, Lord. Lord Luhut itu kalau ibaratkan presiden ring satu itu ring setengah. Iya. Hal-hal yang begini dang, maksudnya dalam batona lucu-lucu juga kan, maksudnya ada yang kalau putus, putus saja kok, maksudnya. Eh, tapi itu betul. Kita tuh sampai sekarang bertanya-tanya, kenapa ada hubungan yang kayak macam contoh, ngana pacar deng ngana, iya, maksudnya begini, ngana pacar deng ngana contoh cewek minta putus dang. Kong laki-laki ni mau. Ah, kita ni mau begini. Kong akhirnya dong jadian ulang. Itu depe konsep bagaimana, kita nyanda bisa begitu no. Maksudnya kita pernah tes dang, kita mau balikan deng kita pe mantan, kita bilang, "Oh, kalau rupa ada yang putus dang, mar balikan lagi." Cukup minyak. Kita nyanda pernah jadi begitu no. Maksudnya bukan karena kita ni mau, karena memang nyanda bisa begitu. Apalagi dia so habis putus dang, Kak, dia so jadi dengan laki-laki lain dulu, baru mau kembali ulang nih, Kak. Oh, itu anjing sih. Waduh, gila. Iya, iya. Itu kita harus pakai kita pe Lord Zainuddin pe kata-kata. Pantang pisang berbuah dua kali. Pantang pemuda makan sisa. Pantang pisang berbuah dua kali. Pantang pemuda makan sisa. Betul. Betul lagi. Anjay. Zainuddin lovers. Dalamnya versi teratai. Siapa yang paling kejam di antara kita, Hayati? Hayati. Apa, judul apa? Masa tenggelamnya. Kapal apa? Ih, PY. PY. Ngeri apa mulu? Ngeri-ngeri sedap Koko ini. Koko, jangan bawa kita dalam pencobaan. Iya, masalahnya dia dekat di sini. Aduh. Tapi itu sabar, ngoni ada yang bisa jelaskan nggak kita pertanyaan tadi? Kenapa begitu? Eh, kita juga nggak bisa. Ngana pernah putus nyambung? Nggak pernah. Ngana pernah pasti, Koko. Kita sering. Ah. Nah, itu. Sering. Nah, kita pernah satu kali. Kok bisa? Maksudnya, ngana, maksudnya mungkin ngana pe mantan, toh? Atau ngana pe paitua sekarang, dang? Iya, sekarang. Nah, maksudnya ngoni putus kong jadian ulang itu bagaimana depe cara? Kita kalau putus, kita tidak pernah jadian deng kita pe mantan ulang. Iya, iya. Kita pe prinsip juga begitu. Kita memang ndak bisa sebenarnya lagi. Masalahnya kita pe prinsipnya ndak begitu. Kita suka balikan begitu dang. Mar ndak bisa. Sedangkan ngana yang berprinsip begitu, balikan. Oh, kalau kita punya prinsip, makanya kita ndak bisa. Kita punya prinsip terhadap itu. Maksudnya, apa ya? Perempuan banyak. Toh? Kalau dia juga, siapapun itu, maksudnya yang kalau kita putus deng dia, dia juga punya pilihan. Kalau sekarang kan nggak mungkin, ini so istri. Maksudnya dalam posisi batona, ngana punya pilihan, kita punya pilihan. Kok bisa balik? Itu yang kita balik dong begitu. Nggak, maksudnya begini, kita lihat juga banyak kita pe teman-teman dang yang rupa tu cewek kasih putus, kong dia datang paksa ulang. Iya, bakalae-bakalae, kong tiba-tiba balikan ulang. Gimana caranya, anjing? Tapi torang masuk lebih dalam lagi nih. Ada orang yang bilang begini, kita pernah lihat di mana, di TikTok atau ini, ini masalah yang lain lagi, tapi masih dalam konteks hubungan dang. Konteks pasangan, bukan konteks pasangan juga sih, maksudnya laki-laki perempuan begitu dang. Karena ada orang bilang begini, ketika ngana, ada quotes bilang begini, ketika laki-laki itu mapan, yang dorang cari apa? Pasangan. Pasangan. Ketika kan so rumah so ada, kendaraan so ada, ekonomi so stabil, ngana cari apa lagi? Ngana cari pasangan, membangun hidup, berkeluarga. Mar ada sebaliknya yang dorang bilang, kalau perempuan nyanda begitu, coy. Ketika laki-laki butuh pasangan, butuh perempuan ketika dorang mapan. Perempuan ketika mapan, dong butuh laki-laki. Memang kita ada lihat di quotes ini di luar sih, begitu dang. Ya mungkin feminis feministo itu kan. Begitu. Kalau kita nggak sepakat sih, maksudnya agak tolol orang berpikir begitu. Karena bagi kita diciptakan berpasangan berarti saling membutuhkan. Ya, mar ada yang berpikir begitu, Gi, masalahnya. Begini, torang laki-laki, hampir 90% laki-laki ketika kaya, yang dong cari perempuan. Jangankan kaya, orang nyanda karja saja butuh perempuan begitu dang. Iya, iya, iya. Tapi kalau perempuan, ada yang begitu masalahnya. Sekarang gini, ada laki-laki yang nyak butuh pasangan. Jangan-jangan itu yang jadi di Amerika atau di mana? Di mana? Kita kurang tahu. Biasa berita-berita luar tuh Gio paling tahu. Eh, sabar, tapi sebelum ngana masuk di sana. Kita sempat lewat kayaknya itu. Tapi sebelum ngoni masuk di situ, kita mau bilang tadi itu, maksudnya kalau laki-laki pasti butuh, begitu dang. Walaupun dia laki-laki juga begitu. Butuh pasangan walaupun bukan cuma perempuan, ada laki-laki juga dang, begitu. Iya, iya. Ada laki-laki butuh perempuan, ada laki-laki butuh laki-laki juga begitu. Iya, betul, betul, betul. Cuman begini, maksudnya laki-laki, iya, jadi laki-laki butuh begitu dang. Sedangkan ada katanya perempuan yang ketika dia kaya, dia so jadi wanita karir dang, dia nyanda butuh laki-laki begitu dang. Kita nggak tahu ya, itu backgroundnya apa, entah itu orang Asia atau orang luar begitu dang. Kalau di menurut penelitian kata, kalau pada dasarnya laki-laki itu butuh ketenangan, settle begitu. Dia butuh settle. Dalam arti apa ini? Settle apa ini? Ekonomi kah, kehidupan atau? Iya, depe kalau ngana so settle secara ekonomi, ngana butuh orang lain, toh? Kita bilang perempuan juga, maksudnya. Iya, ngana butuh perempuan yang ngana nya. Ngana. Kita lurus-lurus. Dapat hukum ngana. Iya, kita lurus-lurus. Nggak suka. Tidak ramah terhadap LGBT. Kita baru mau bilang. Ramah. Tidak ramah Anda. Ramah LGBT itu. Lagi rame itu, teman-teman. Jadi iya, nanti. Iya. Lagi rame. Kan torang nyanda bahas, torang bilang lagi rame. Kita lihat LBH ada, ya begitulah. Iya, don LBH. Ramah. LBH daerah ini apa, Kongo. Kongo, negara Kongo pe LBH. Zimbabwe le begitu. Dorang minta pa dong pe pemerintah kata musti ada daerah ramah LGBT. Wow. Tidak. Putus pertemanan. Ah, tidak. Oke. Ya, jadi tapi teman di Zimbabwe itu banyak. Oh, banyak ya. Banyak sekali ya. Banyak. Kita di perbatasan Pakistan lagi tangka-tangka rudal di Israel ya ada. Tapi itu le isu. Tuhan, kita sudah lanjut. Jadi maksudnya begini, kalau laki-laki itu kan butuh settle. Iya. Secara penelitian, kiap. Makanya depe settle itu ketika ngana settle secara, betul nggak tanya, settle secara apa? Settle secara mencari, dia boleh usahakan sendiri. Tapi settle secara keamanan depe emosional, batin, depe kan laki-laki itu makhluk dalam, depe inside dang. Laki-laki itu makhluk teritorial. Sementara torang laki-laki itu adalah, secara kata dari jauh semenjak torang apa ini, manusia purba, laki-laki itu selalu berburu. Jadi dia itu adalah teritorial yang berburu keluar. Jadi mau jaga depe teritori sapa? Wanita. Wanita, depe pasangan. Iya, iya, betul, betul. Karena torang pigi mencari. Ya. Iya, betul. Torang yang berburu, dia yang jaga tu goa. Iya, betul, betul. Begitu dang. Nah, dalam hal itu, betul kalau mau bilang laki-laki itu butuh wanita. Tapi apakah wanita itu, iya dong. Valentino Rossi baru lewat. Tapi begini, Ketika yang depe teritori itu wanita akan lemah menjaga goa. Bagaimana depe yang jaga teritori laki-laki? Lebih kuat dong. Bisa juga sebenarnya. Bisa juga ya. Kita yang ngomong, kita yang gugup, anjing, anjing. Kayak begitu jadi begini loh. Bisa juga sebenarnya. Cuma maksudnya dasarnya sto. Karena kan dasarnya maksudnya pada satu titik dia harus menjaga Laki-laki yang jaga. Dia, iya toh, dia yang conceive bayi begitu toh. Iya. Keturunan dan sebagainya. Oh, ya keturunan kan ndak tiba-tiba ngana punya anak kong anak cari toto, toto, papa pe toto, papa pe toto kan ya ndak. Come on, ya ndak toh maksudnya begitu. Iya, iya, iya. Toh? Betul, iya, betul. Betul, toh? Ya, ndak salah. Betul toh? Jadi tidak mungkin, tidak mungkin, betul toh? Ya kalau mama yang pi mencari, Iya. mungkin papa yang Iya toh? Kalau papa yang jaga goa, berarti papa yang jaga keturunan. Oh mana? Napa papa pe toto kan? Ya ndak mungkin. Ya, ada dot dang, Bray. Iya. Kiapa mesti toto juga toh? Iya, gitu. Maksudnya nang, maksudnya yang hal semacam itu. Maksudnya di kala modern sekarang itu so ada dot, mar mungkin di masa itu kan. Kiapa torang tako ya? Iya. Gitu kan. Iya. Toh? Mar, Padahal tuh masih mayoritas. Mar memang toh makin kemari itu makin banyak tuh pikiran-pikiran. Memang pikiran-pikiran seolah-olah ya bukan buruk juga katu. Sebenarnya wanita bisa berekspresi, wanita bisa bikin sesuatu, bisa berkarya, bisa iyo, bisa berkarya disponsori oleh Nation Bold. Maksudnya dia bisa berkarya dan sebagainya. Tapi ya terus masing-masing punya kodrat begitu yang harus diingat begitu. Iya. Toh? Cuman begini, torang kembali lagi ke topik, begitu dang. Terhadap perempuan yang ada perempuan yang begitu. Nih, yang tidak butuh laki ngapain? Torang bisa angkat galon sendiri, torang bisa ini sendiri. Oke, nggak apa-apa, begitu dang. Dari dasar pemikiran yang tadi. Yang tadi, ini videonya akan kita cari dan akan kita kasih tunjung ya, begitu dang. Supaya bukan torang yang bacerita ini, torang da bahas tuh konten begitu yang kita da lia, gitu dang. Do you think men are important? Like for what? Cuman ada yang bilang begini. Kira-kira hal apa dari laki-laki yang nyanda bisa perempuan buat? Laki-laki main bola, dorang le boleh. Apa yang tidak bisa? Semua bisa. Begitu dang. Jadi ini laki-laki kasih pertanyaan. Membuahi. Itu so biologis, saya bilang bukan biologis. Oh, iya, maksudnya. Iya. Maksudnya yang di sosial begini dang, bawa oto apa segala macam. Kong laki-laki itu tanya, apa yang tidak bisa perempuan buat? Ya apa yang laki-laki bikin, kong perempuan nyanda bisa buat? Kong tu perempuan bilang nyanda ada, karena memang nyanda ada apa yang nyanda, yang itu dang. Kong laki-laki tanya, kong apa yang ngoni minta disetarakan? Ah, betul. Kalau semua ngoni bisa buat, apa yang ngoni minta disetarakan? Iya, iya. For apa? Maksudnya apa yang ngoni perjuangkan untuk setara begitu dang? Semua ngoni bisa bikin. Bawa pilot ada perempuan, pilot perempuan. Iya, iya, iya. Ngapain? Iya, nggak, maksudnya ngapain? Karena udah berjuang for apa ini? Begitu dang, semua ngoni bisa bikin, ya bikin saja begitu dang. Dan kaum-kaum itu, kaum-kaum laki nda mempersoalkan juga. Torang nyanda pernah persoalkan bahwa torang Iya, iya. Kayak pemain bola. Iyo, kayak pemain bola, laki-laki permainan bola itu nyanda juga. Cuma mungkin dalam yang dipersoalkan adalah ketika hal-hal yang seharusnya wanita bikin dibuat oleh wanita, toh bagaimana yang mau bahasakan ya, memang susah ini mau bahasakan, no. Maksudnya secara Apa? Maksudnya kayak maksud apa ini? Iyo, coba. Kita bingung mau membahasakan. Kayak bagaimana depe contoh? Maksudnya apa yang ngana bilang ini bagaimana depe konteks? Ini kok Rana, kok so mengerti? Kok Apa kita nyanda mengerti, no? Apa depe nama? Sudah. Agak sensitif lah. Bilang saja, nanti ta sensor kalau. Maksudnya agak sensitif ini. Maksudnya semacam kalau berasa bahwa ngana boleh nyanda bikin ngana hal-hal yang ngana merasa, oh, karena kita so bisa bikin semuanya, kita sama dengan laki-laki, kita meminta hal-hal tertentu yang biasanya perempuan bikin, laki-laki juga yang bikin. Oh, kita sih nggak masalah sih. Apa contohnya apa? Perempuan minta apa contoh? Apa ta mo bilang, eh? Pe mar so di pikiran tadi, mar lewat. Mar kalau kita sih nggak apa-apa, kalau ngoni dong bilang baku tukar begitu sih, kita sih fine begitu dang. Ya udah, kalau begitu ngana yang ganti cari mas kawin for kita. Tuh, ta tunggu ngoni bawa mas kawin. Ini. Ngana yang kerja cari makan, kita bawa urus rumah. Yang sekarang ada adalah kalau di Amerika ya, banyak orang-orang menganggap ndak perlu lagi laki-laki. Nda perlu lagi laki-laki. Nah, itu yang kita sempat. Ah, nda perlu lagi laki-laki. Tadi kita bilang. Baru laki-laki itu nya berguna. Gitu dong. Ih, bangsat kong Aristoteles. Iyo, terus maksudnya Albert Einstein, Isaac Newton. Cuka kalau nyanda ada orang, nyanda ada nih. Pemikir-pemikir, nah, ini contohnya, ini komedian dari Amerika. Kita ada save ini, depe, Mana? Putar, putar. Depe. Putar. Tunggu, eh. Nah, ini. Ini stand up comedian, cukup terkenal di Amerika. Oke, oke. Putar. Pasti ada orang yang bauni lah. Kalau kita sering bauni Andrew Schulz begitu. Dan dia menarik. Ladies, how are we gonna get on the same page? We agree on most shit, right? You think that we disagree on a lot, sweetheart? Like what? Like what? Really? I went to one of them women's marches and we had a lot in common. I saw those girls screaming, "Free the nipple!" Like, that sounds pretty good. They were screaming, "We should be able to have sex with as many guys as we want." Yes, you should. If we get pregnant, we should be able to abort it. Hopefully. And we need to work so we can pay our half. Hallelujah! Fellas, get down here! It's happening! We've reached common ground! It was unbelievable. These women were fighting for the right to become the men they've always hated. Just walking around with their shirts off, fucking whoever, not worried about the kid. I'm like, "Y'all feminists or fuckboys? What is this shit?" Nah, jadi kata ada marching-marching supremasi perempuan di Amerika begitu toh? Ya, yang kita rasa di negara-negara Eropa banyak lah begitu. Iya, iya, yang mungkin kamari-kamari, bisa jadi kamari-kamari. Karena kan segala mode dari sana bisa juga kamari. Cuman, nah, itu yang dia bilang, ngana marching membenci laki-laki karena supresi laki-laki dan sebagainya, laki-laki terlalu patriarki dan sebagainya. Mar yang ngana march untuk menjadi makhluk yang ngana benci begitu. Toh? Ngana mo suka sebebas na pe toto. Iya, itu no kita maksud. Maksudnya ngana benci pa laki-laki, mar ngana suka menjadi setara deng dorang. Itu bagaimana begitu dang? Toh, sama ngana nya percaya, apa? Ngana nyanda percaya Tuhan. Itu kan ungkapan yang bagaimana ngana nyanda mau percaya sesuatu kalau ngana pun tidak, begini, ngana tidak percaya Tuhan itu ada. Begitu dang. Ngana nya percaya Tuhan itu ada. Mar apa ya, bagaimana depe bahasa itu? Pokoknya bagaimana ngana bisa tidak percaya kepada sesuatu yang tidak ada begitu dang? Bagaimana ngana pe cara itu? Ngana mempercayai, ngana tidak percaya pada sesuatu yang tidak ada menurut ngana. Kalau tidak ada, ya usah ngana pakai istilah tidak percaya, tidak ada aja begitu dang. Ya, iya. Iya toh, begitu dang maksudnya. Ya, maksudnya itu yang ta pe maksud berhubungan tadi dengan akhirnya perempuan-perempuan di sana memilih tidak mau lagi apa, dalam taraf tertentu kita mau ngana jo bikin pekerjaan rumah begitu. Ngana jo bikin pekerjaan rumah. Mar ketika ada yang bilang begini dang, ketika, ih, mar ketika ngana makang di restoran, ngana masih pake ta pe doi. Nah, itu Toh, ngana mo suruh kita bayar, toh? Berarti kan dia minta kesetaraan. Kalau ngana mo suruh kita beking ngana pe pekerjaan, ya jangan minta kita bayar. Jangan bayar juga, anjing. Ngana bayar juga, begitu. Iya, maksudnya kan sama-sama kerja ini, begitu dang. Kan tidak usah pakai istilah uang suami, uang istri, uang istri, uang istri, uang suami, uang istri. Tidak usah pakai istilah begitu. Iya, begitu. Ngana pe uang, ngana pe doi, kita pe doi, kita pe doi, begitu aja, begitu dang. Kalau seandainya memang. Ya, cuma torang harap katu yang semacam ini nyanda ada no di Indonesia. Ah, ada kayaknya sih. Karena memang apalagi di kota-kota besar, kota-kota besar kita rasa kayaknya ada. Karena ini pemikiran yang sudah menjalar ke independent woman dang. Begitu dang, ngana mengerti? Karena kita rasa ada dulu, kita sempat berdekat dengan cewek yang merasa depe diri independen. You know. Ah, iyo, atau dia merasa That girl. Dia sangat berharga. Iya, berharga. Jadi dia bisa ngana yang mempermainkan mengejar-ngejar kita. Iya, begitu dang. Kita mengejar-ngejar ngana. Ah, iya, ini ada, begitu. Ini ada yang Tapi ada yang pernah kita baru-baru ini dia bilang begini. Perempuan independen adalah perempuan yang independen ketika bertemu orang yang tepat, dia akan menjadi perempuan yang sangat tidak independen. Ah, itu bagus kalau Tapi itu paradoks loh, coy. Independent woman tidak membutuhkan laki-laki. Bagaimana dia bisa bertemu dengan laki-laki yang tepat? Karena kalau dia so baku dapa dengan laki-laki yang tepat, Maksudnya dia mungkin mungkin dia akan jadi manja sekali kan. Mungkin dalam hal maksudnya ini baku dapa independen bagaimana terkait ini? Dia bisa menghidupi dirinya sendiri, toh. Mungkin. Oh, iya, Bukan tidak butuh laki-laki, dang. Ta kira depe prinsip bahwa dia tidak butuh laki-laki. Makanya kalau begitu ada dang. Ngoni independen, perempuan independen, jangan, independent woman, jangan kemudian bercerita kita ndak butuh laki-laki, toh? Nah, itu. Iya, betul juga. Karena ngana juga agak susah karena mau dung. Bagaimana ngana dung? Oh, boleh juga sih itu bayi tabung. Iya, bisa. Sekarang so bisa. Iya, gitu. Tetap ngana butuh sperma laki-laki, cok. Iya. Begitu dang. Ngana mau pakai sperma yaki. Mana mungkin. Tetap laki-laki lah yang ngana butuh. Begitu dang. Kiapa kata ini? Ah, kita menjelaskan dulu sebelum kita cerita itu. Ah, jadi kiapa kata di Amerika kata dorang banyak membenci laki-laki? Karena laki-laki itu kata salah satu depe sifat adalah apa? Dia, kita rasa dorang bilang laki-laki itu kata punya kebanggaan menidur banyak wanita, baru tukang selingkuh dan sebagainya, begitu dang. Itu ngana menganggap, iya, terlalu mainstream, ngana menganggap semua laki-laki sama. So, cuma dalam hal ini, toh, alasan ini ada sebuah penelitian. Kita baru tahu lah ini ternyata. Jadi dari 100%, misalnya contohnya ada 10 laki-laki, toh, yang aktif mencari pasangan itu sebenarnya cuma 20%. Oh, sedikit sekali berarti. Dan 20% ini dorang beking ke Di maksudnya? Di mana? Di data itu di Riset ini dibikin di Amerika. Kita nggak tahu kalau ini berlaku di, mar kayaknya sama. Karena perilaku kata 20% dari laki-laki itu biasanya aktif. Dia suka badekat dengan perempuan karena dia bisa mudah baku sedu dia. Jadi dari 20% ini yang badekat dengan orang yang memberi ruang itu ada sekitar 5%. 15% sisanya memang cenderung bad boy begitu. 80% sisanya itu pasif. Dan 20% ini menguasai 80% wanita. 20% ini? Iyo, menguasai 80% wanita. Maksudnya? Bisa menguasai 80% wanita. Dari itu orang yang setia itu. Eh, yang tidak bad boy maksudnya. Ya, jadi 20% ini yang aktif cari, dia menguasai 80% wanita. Karena dia bisa, dia aktif dang. Dia aktif bacari. Iya, iya, iya. Toh? Karena ada yang laki-laki kata yang lebih kepada ya sudah, tunggu kesempatan kita baku dapa, bercerita. Oh, jadi sabar, kita nyimak sih. Dari 10 itu yang aktif berapa? 20%, jadi dua. Jadi dua orang. Hitunglah. Iya, taruhlah 10, iya. Berarti dua, toh? Yang aktif 2% ini, dua orang ini dari 10 itu dia bisa menguasai delapan orang, begitu dang? Iya. Begitu toh? Nah, sisanya itu pasif berarti. Iya. Jadi lebih banyak sebenarnya. Eh, tapi kalau depe teori, depe penelitian begitu, berarti ada kemungkinan tuh cowok brengsek selama ini yang ngoni da bilang cowok-cowok brengsek itu. Itu ada 20% itu. Iya, itu. Kage tuh orang yang sama sto, itu dia, toh. Iya. Begitu dang. Makanya itu dari penelitian itu bilang, toh? Iya, memang, memang, memang itu baru kita mau bilang. Jadi sebenarnya, kiapa kata perempuan cenderung bilang begitu? Karena dia cenderung disakiti oleh orang yang sama. Itu no, itu bangsat-bangsat anjing itu dia. Berarti ternyata yang mirip-mirip torang mayoritas sebenarnya. Jadi, cuman karena dorang lebih aktif, makanya kentaranya bad boy ini mayoritas, begitu dang. Padahal torang mayoritas di Amerika. Tahu kalau di Asia. Dan sebenarnya torang boleh lihat di sini toh, ada orang yang aktif begitu. Aktif, kita mau ke sana. Kita ada maitua. Mar kita mau cari le orang lain ah. Kita pilih orang lain ah. Begitu. Ada, ada. Ada, ada, ada toh. Kita pe tamang le ada begitu. Iya. Itu. Kima, kima. Toh? Ada. Begitu dang. Jadi apa harus saya sebutkan orangnya? Tidak usah, tidak usah, tidak usah. Jadi 20% ini masih 80%. Makanya, ada, makanya, sob, ini implikasi daripada kayak lebih tinggi tingkat stres itu ke laki-laki. Laki-laki. Iya, pasti. Karena dia stres dengan tadi berburu, mencari kehidupan. Toh? Karena dia dituntut harus punya ini, punya ini, punya ini, punya ini, begitu toh? Sementara terkadang juga dia tidak, dia so mencari ini, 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 tapi dia tidak aktif. Tidak aktif mencari wanita. Iya. Ya, mencari lelaki mungkin. Kan bisa jadi dunia sekarang kan torang tidak tahu, bro. Oh, dia mencari lelaki untuk menemukan relasi-relasi for depe. Iya, betul. Kita maksud begitu. Iya. Kita lagi pikir Fajar maso di apa? Bagian dia itu spesies baru kayaknya. Fajar. Spesies baru. Spesies baru. Karena pasif yang aktif. Iya. Dia Mar memang kayaknya begini, ada dari 80% itu. Dari 80% itu ada 10% Dari 80% itu, depe 10% ini ultra pasif so. Oh, gila. Hele pasif so parah kok ultra pasif, ya? Dia ultra pasif. Jadi memang cuma Jadi kalau itu kalau mager kayaknya, ya. Dia lia perempuan itu so memberi kesempatan sekali, memang Itu depe nama mager gerak. Oh, oke. Malah, oh. Malas gerak-gerak. Iyo, double kill kan berarti kan. So malas bergerak untuk bergerak begitu dang. Oke, Boljuk juga. Boljuk juga, ya. Boleh juga juga. Oh, boleh juga. Anak-anak zaman sekarang. Koko, iya. Jujurly, kontol, jujurly. Apa itu? Jujurly, jujurly. Mar, jangan bayangkan, depe kesulitan sebenarnya itu kesulitan jadi laki-laki. Oh iya memang, kita sempat, makanya kita bilang kita kalau rupa Kesulitan jadi laki-laki. Apa sih istilahnya feminis? Kalau laki-laki apa? Feminisnya laki-laki apa ya? Depe nama ya? Nyanda ada. Nyanda ada, kang? Nggak ada. Aduh, kita suka no. Kita Melis, suka melis dang. Melis kayaknya, kang. Mau kita suka ini dang. Patriarki katanya. Mengkantar dorang. Patriarki ada depe lawan dong, matriarki. Oh, iya, iya, matriarki. Iya. Maksudnya kita suka mengkantar nih wanita-wanita mulu dajal ini dia. Kaum dorang kan sering bilang kaum yang menentang dorang adalah patriarki itu. Iya, no? Matriarki ditentang oleh patriarki. Berarti dalam matriarki itu ada feminis di dalam. Oh, maksudnya yang dorang kaum feminis adalah melawan patriarki. Iya, begitu. Iya, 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 iya. Betul, betul, betul. Betul, Koko, terbaik. Kayak dia yang bilang. Iya, iya, iya. Ah, jadi kita berusaha nak bilang. Nah. Kita suka melawan itu karena kita, maksudnya, aduh, mar laki-laki kok kebanyakan malas baku melawan nih, mar begitu, karena adu argumen kok tuh masalah dia, dan laki-laki selalu di bawah masalah adu argumen dan perempuan. Yang ngana mau pikir mencari dan sebagainya. Baru ngana mau sibuk lagi deng baku melawan deng baku ambe deng itu barang-barang begitu. Karena pada tahap tertentu pasti ngana lebih banyak diam. Itu no kita pe maksud. Itu yang dicontohkan torang. Makanya sebenarnya butuh ini penelitian ini toh. Kalau memang dia berlaku di Indonesia, sebenarnya wanita-wanita boleh lebih, kalau ada seorang ini, itu Matthew Hussey bilang, dia pakar apa? Pakar hubungan kalau di Amerika. Dia bilang begini, makanya pada ngana pe tahap pertemuan pertama, pertemuan pertama dengan pasangan di 15 menit pertama dengan seorang lelaki, toh, kalau ngana mau dapat punya pasangan, toh, be as bitchy as you can, kata. Oh, tapi masuk akal sih itu. Karena berarti ngana, kalau ngana terkesan ini, ngana memberi ruang, itu istilah dang, maksudnya jangan juga sampai se-bitch itu tuh, maksudnya ngana memberi ruang bagi Cuma ngana translate ke bahasa Indonesia supaya iya, jalang begitu toh. Kalau ngana baku dapa dengan laki-laki di 15 menit pertama itu, tunjukkan ngana pe kelakuan paling bisae begitu dang. Bukan paling bisae sih, lebih kepada paling kurang ajar atau jalang atau apa begitu dang. Maksudnya ya, seperti itulah. Lebih kepada, kalau depe bahasa bagus, kasih beri ruang. Kalau ngana mau suka diterima laki-laki. Dalam, maksudnya bagaimana? Diterima laki-laki. Karena laki-laki itu kan cenderung pasif. Karena nintau ini dia 20% atau yang 80%. Iya, betul, betul. Jadi, kalau ngana memberi ruang bagi dia di 15 menit pertama, dia akan aktif. Paling tidak dia so diberikan, so diberi warning bahwa, oh, kita boleh maso. Paling tidak kita boleh sedikit masuk ini. Iya, boleh berdekat. Ah, gitu. Karena memang perempuan-perempuan yang friendly itu banyak diminati laki-laki dari segala jenis laki-laki. Begitu dang. Ya. Karena laki-laki kan takut penolakan. Kalau 15 menit pertama ngana memberi ruang, itu ada kayak macam ngana kasih nyala depe stop kontak aktif dang, tek, begitu dang. Jadi entah dia setelah itu dia jadi SKSD pa ngana, setelah itu dia jadi terbuka atau jadi konyol dan lain sebagainya, itu akan terjadi setiap laki-laki kalau ngana friendly di awal begitu dang. Maksudnya harus semacam itu. Maksudnya kita juga ndak paham banyak karena kita good boy. Kita good boy dang. Maksudnya ya kita mau tanya pa ya yang bad boy, bad boy. Ndak. Ya, oh, memang dang. Kita sangat-sangat. Kita pe tampang memang bad. Tapi kita pe tampang bad. Iya, tapi tampang ugly as fuck begitu dang. Cuman kita nyanda se-ugly itu tapi hati begitu dang. Oh iya, duh, duh, duh. Karena apa? Sudah jangan bercerita banyak, torang sudah maitua. Iya, karena bukan masalah itu, karena mau cari satu aja susah, bro. Iya, itu makanya. Begitu dang. Betul, kita berpikir itu. Tapi jangan salah, begini, kita begini. Kita pernah dulu, kita ini lucu, ini kita pernah dekat dengan cewek. Ini kita pe tamang dang. Ini cewek pe muka bae-bae. Eh, bukan bae-bae, maksudnya cewek ini cewek bae-bae, cuman maksudnya dia gaga dang. Kong kita bilang begini, Kiapa so ngoni terima cowok yang gaga, setelah yang jelek ngoni nyanda mo terima. Padahal kan kemungkinan orang jelek ini bahugel kan kecil sekali. Karena setelah dia dapat pa ngana, itu sesuatu mujizat yang luar biasa dalam depe hidup. Depe keberuntungan, begini, depe keberuntungan sampai mati. Betul juga, betul juga. Toh, keberuntungan sampai mati dia pake cuma untuk for ngana. Iya, begitu dang. Betul. Sama dengan kita. Terus kiapa ngana takut? Maksudnya, kiapa ngana takut begitu dang? Tidak perlu ngana terlalu over protective pa dia karena cewek yang mo bahugel pa dia pun nimau begitu dang. Tapi kita pe teman perempuan bilang gini, "Eh, Lix, jangan salah. Zaman sekarang justru yang kurang ajar tuh bisa-bisa." Kita bilang, "Emang serius?" Hei, Gita, Gita, Brigita, Brigita, sapa dia namanya? Gita, pokoknya Gita. Sapa? Tapi teman kantor kok, terlupa dia pe fam. Tidak, bukan yang itu. Bukan yang itu. Begitu dang, dia bilang, Gita Asbak, taruhlah depe nama Gita Asbak. Gita Asbak. Last shot. Iya. Last shot. Gitu dang. Gelas terakhir. Gelas terakhir. Dia bilang begitu. Kita bilang, kok masuk akal gitu dang. Jangan lia Instagram, Instagram sekarang yang lagi booming. Marah dia, eh, sayang, sayang, marah itu. Tuhan, body shaming le anjing. Begitu dang pokoknya, ya kurang diminati masyarakat lah. Begitu fisiknya. Itu yang kita bilang, oh iya, so berarti kan memang kata kalau perempuan bilang begitu otomatis ya karena memang depe cowok yang depe mantan baru-baru ini memang ya gaga-gaga amat begitu dang. Karena memang sebenarnya apa ada cowok yang gaga itu akan kalah dengan cowok yang lucu, punya aset. Iya, betul juga. Betul juga. Cowok yang gaga itu akan kalah dengan cowok yang punya aset, sob. Aset di muka tetap kalah dengan aset di dompet. Iya. Gitu. Apalagi kalau ngana singgah-singgah deng oto, mama yo. Mar, tong pe tamang satu ini, toh? Ini? Mar tong bacerita begini, kita sudah maitua samua kali, iya. Kita tampang saja. Kita jalani hubungan sekarang 7 tahun. Wes. Terbaik, Koko. Pacaran 7 tahun. Tidak pernah ada orang ketiga? Tidak pernah. Keempat saja lah. Satu kali dua maksudnya. Nyanda, eh? Pernah. Ini pernah ada orang ketiga nyanda? Nggak pernah. Kalau kita, insya Allah nyanda. Oke. Ya, torang nyanda tahu ke depan, torang, iya, torang nyanda tahu ke depannya bagaimana, bro. Betul. Ngana nyanda bisa menjamin bahwa ngana tidak akan selingkuh. Mar ngana bilang nyanda, berarti ngana mungkin bisa menjamin karena dia kalau kita. Itu kita pe salah. Kalau kita bikin sampai Oh, berarti dia nyanda bisa menjamin juga. Ya, kita jamin. Oh, dia itu karena dia berarti menjamin. Maksudnya kalau dia jadi, berarti kita pe konsekuensi kita salah. Kalau kita, kita begini. Tapi kalau sebisa mungkin kita meyakinkan ta pe diri bahwa tidak akan ada orang ketiga. Tidak akan ada begitu dah. Iya. Kalau kita begini, kita realistis begitu, bro. Kita pe prinsip, kita tidak akan bahugel. Kita pe prinsip. Cuman yang itu kita bilang, kita selalu percaya bahwa sogok, apa dia bilang, khilaf itu ada nominal, coy. 10 juta nggak tolak, 100 juta nggak tolak, 200 miliar pasti berpikir dua kali anu tolak. Karena Hai. Halo. Sekali lagi. Nyanda, realistis saja begitu. Makanya kita jaga bilang pa kita maitua, kita bilang, kita torang dua ini tidak bisa saling berjanji bahwa torang dua tidak akan bahugel. Karena kemungkinan bahugel itu ada di setiap orang. Ya, sepakat. Setiap orang itu kemungkinan bahugel ada, begitu dah. Ya, ya, ya. Cuman kan, tong Tapi tahu tidak salah juga orang menjamin. Nyanda salah, nyanda salah. Jadi kemungkinan itu Memberi assurance itu karena salah. Begini, orang menjamin itu karena dia tahu ada kemungkinan bahugel pa depe diri. Iya, bisa. Betul nyanda tuh? Kalau ngana tidak, ngapain ngana jamin begitu? Bukan pa kita pe diri, tapi bagaimana mau Nggak, maksudnya begini, kemungkinan bukan diri, salah kita pe kata-kata. Cuman maksudnya gini, kemungkinan bahugel ngana tahu pasti ada. Walaupun bukan di ngana pe diri ya, begitu dang. Ya. Cuman kemungkinan ngana mo tergoda itu ngana tahu pas laki-laki no pe mar makhluk visual, bro. Begitu dang. Ya, ya, ya. Toh? Tapi maksudnya laki-laki memang makhluk visual begitu dang. Jadi torang kita, kalau kita sih begitu, kita tidak bisa menjamin. Cuman kita maunya kita tidak bahugel. Kita maunya, kita pe prinsip begitu dang. Koko hampir jatuh. Iya. Ya, Koko Bagaimana, mana Ko? Ngana nggak percaya kan kita pe kata-kata. Ya gitu. Oh, ta kira kan benawas nih satu ini. Oh, percaya, Koko. Tenang. Bagaimana, Ko? Apa itu, Kak? Apa tuh ngana bilang? Kiapa ngana lebih pasif akhir-akhir ini, Koko? Kiapa ngana tadi cuma torang dua yang baca? Kita dari pikir-pikir dari tadi dang. Hah? Kiapa waktu segmen deng Epi? Hah? Tidak begini. Tidak tentang ini. Ini sangat-sangat sensitif. Berita terakhir yang ngana bawa tadi membuat kita membahas ini. Iya. Begitupun Gio tentang feminisnya tadi dia bawa. Iya. Padahal yang Cuma jangan terlalu banyak tong kore toh. Padahal yang keren dari berita terakhir yang kita bawa tadi adalah Apa? Bahkan Kasih dekat di mic. Aparat sampai turun tangan. Harus terlibat aparat. Coy, harus terlibat. Lebih baik tong bahas perempuan daripada tong bahas aparat. Nggak, nggak. Iya. Kan ya yang jadi lucu buat kita adalah aparat langsung turun tangan begitu. Padahal bukan persoalan kriminal dang. Bagi kita ndak lah. Iya toh? Padahal bukan persoalan kriminal, kayak aparat pun terlibat. Iyo, maksudnya itu pasal apa kira-kira? Penahanan ijazah atau apa ya? Begitu. Belum ada di pasal kayaknya itu dia. Pasal apa ya? Betul juga. Sama dengan ngana rupa, Atau bisa dikaitkan dengan pencurian. Siapa tahu, maksudnya torang nggak tahu. Tidak dong. Mar kalau Nggak lah. Kalau pencurian itu kan diambil kan dia tahu, dia tahu gimana? Dia pe laporan apa? Eh, kita pe itu udah tahan tapi tahu kan ijazah. Pencurian. Pada satu sisi kan pasti kan bilang, "Ih, dia yang pencuri." Tahu berarti. Karena yang kita takutkan pala tersinggung. Karena Nya pangge pala. Nya pangge pala. Betul. Masa langsung balompo polisi? Struktural. Iya. Struktural. Betul, betul, betul. Kan Kok harus langsung ke kepala lingkungan. Ngana melangkahi. Iyo, betul, betul, Kepala lingkungan dulu, nanti dari kepala lingkungan baru. Baru pala ke Baru pala ke polisi. Sama juga dah. Iya. Iya, kalau dia pakai cara cepat, karena aku mau ke polisi ulang, tahu-tahu langsung ke polisi juga gitu. Mar biasa kan sektor kecamatan, berarti setelah pala seharusnya lurah dulu. Enggak, ini perempuan berpikir pintar. Ibaratnya dang, kalau ngana Camat. Ngana boleh terbang satu kali, nya perlu transit, ngapain ngana transit-transit begitu dang. Betul. Beka habis doi. Betul juga, betul juga. Begitu dang. Kage ada doi yang tabuang tuh maksudnya dang. Cuma bingung juga mau, maksudnya mau angka senjata for Jangan depe plot twist. Apa tuh? Cewek itu pala. Akhirnya dia sudah tidak lapor pala lagi. Iya. Karena dia pala. Dia langsung ke polisi. Iya, betul, betul, betul. Tetap dia melangkahi camat, coy. Depe mama. Depe mama camat kage. Iya, iya, iya. Satu keluarga budak birokrasi. Iya, Rui. Nanti saya sensor. Nanti saya sensor. Dia masuk. Membahayakan. Dianya sendiri. Nafkah yang sedang saya cari. Dapat tahu, taisi lobang. Taisi lobang, bukan lobang, danau. Taisi dalam danau itu dia. Iya, iya, iya. Nah, sudah. Torang kembali ini kan, torang bacerita tadi masalah hubungan, masalah apa dan segala macam lah. Nah, kayaknya lebih bagus torang langsung masuk ke dalam hubungan lagi, tapi yang positif begitu lah. Mengerti maksud saya, bapak-bapak? Filosofi lah ya, atau apa? Nggak, filosofi terlalu kesastraan. Terlalu kesastraan. Tidak semua hal harus ada filosofinya begitu deh. Sampai tai ada filosofi tai. Iya. Toh? Epi, no, filosofi tai. Nintau kiapa Epi ada filosofi tai? Apa kote dia bilang apa di lolo? Hah? Lolo di Toto. Oh, lolo di Toto. Lagu macam apa itu, Epi? Jadi, kita orang mau melanjutkan perbincangan di masih dalam konteks hubungan juga. Begitu dang. Ngoni percaya ndak bahwa sifat perempuan di seluruh dunia itu sama? Naturnya so sama. Nature-nya sama ya? Iya. Seharusnya kalau nature-nya caring begitu, maksudnya penyayang. Ya, itu yang positif. Ada juga yang ngambek-ngambek gak jelas juga ada begitu dang. Iya, no, karena tuh mungkin dia lebih banyak didorong oleh emosional ya. Tapi juga kasih, tapi kita kembali lagi juga tapikir begini, kasihan kan torang kang laki-laki kang, maksudnya. Mar memang Koko ini menjiwai. Karena apa? Koko ini menjiwai. Sorry, sorry, sorry. Iya. Dia sambil podcast, dia bawa WA depe maitua. Memang menjiwai sekali. Ya, Bapak. Torang dia dapat ingat, oh, kita mesti WA maitua kita. I love you, babe. Begitu dah. Karena kita laki-laki yang sangat-sangat bertanggung jawab. Oh, ngana pencitraan, ngana pe ini. Enggak lah, kita ndak. Nyanda pencitraannya ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Nah, ndak, kita memang lagi ndak, karena Jangan gugup kok, jangan gugup. Jangan gugup, jangan. Koko berniat menunjukkan bahwa dia laki-laki yang baik-baik. Iya. Dia tidak perlu ditunjukkan. Iya. Kalau menunjukkan berarti ada sesuatu di belakang begitu deh. Ya memang. Baru tapi balik lagi kita bilang begini, maksudnya torang itu kasihan kan laki-laki kan, maksudnya torang disuruh cari ini, sebelum kaweng ngana musti punya ini, punya itu, punya ini, punya itu. Dan hampir semua adat begitu, mayoritasnya begitu. Yang disusahkan laki-laki begitu dang. Iya. Kalau ya, kalau di Makassar atau di mana, kita pernah dengar uang Perempuan. Panai. Uang panai. Uang panai sampe ada depe film tuh. Ah, itu begitu dang. Maksudnya dang, uang panai itu kan di semua ada sebenarnya. Ya, ada. Begitu, bukan cuma di daerah itu. Soal mahar, mahar begitu dang. Mahar yang harus dikasih kan laki-laki, coy. Iya. Begitu dang. Walaupun memang ada beberapa keluarga yang berkolaborasi dang, maksudnya dang. Minta maaf ini kalau torang so mo maso di budaya begini, menurut kita memang agak aneh, kang. Aduh, aneh, aneh. Ada kebudayaan yang bilang misalnya begini, kita nggak usah spesifik budaya yang mana, gitu. Apalagi kalau ngana kaweng akang kong depe kaka belum kaweng misalnya. Aduh, uang langkah, kang. Iya, uang balangkah. Taru jo ngana pe kapala di bongkon talaga akang, iya, maksudnya. Kan bisa aja budayanya, maksudnya begini. Apa? Kan kiapa dang? Begini, begini. Uang langkah ini apa begitu? Ada kan budaya yang bisa torang inovasikan begitu dang. Iya. Kalau budaya yang lama itu ada uang langkahnya, sekarang kan formalitas aja lah, ngana tidur di bongkon talangkah. Sudah, maksudnya kan budaya kan ada, maksudnya boleh lah begitu toh. Begitu dang, boleh dang, begitu dang. Ada uang jendela, ada uang pintu ventilasi, apalagi tuh ada uang tangga dang. Tangga. Iya, toh? Memang ada, ada tuh. Ada, tangga itu. Maksudnya kitanya ndak permasalahkan budaya itu, it's okay, ngoni pe ini. Cuman keresahannya pa kita adalah, coy, berat. Gimana? Dengan kita pe maksud begini, Ca. Kong satu anak tangga dong taru 1 miliar. Raffi Ahmad lei bapikir begitu. Iya. Maksudnya kita pe maksud begini, hal ngana kenapa ketika mo meminta, pasti kan tuh tetap torang mo sadia tuh kaweng bagus-bagus, ada depe kehidupan bagus-bagus. Cuma maksudnya kenapa musti ada begitu? Tapi maksudnya, iya, siapa yang bikin, bangsat nih orang yang bikin budaya ini? Maksudnya, nanti mau sensor. Maksudnya, tapi maksud begini, lebih kepada itu sama dengan kita ada bayar ngana pe anak. Maksudnya enak kan orang zaman dulu kan? Terserah dorang bikin budaya apa, torang tinggal mengikuti begitu kan. Gara-gara banyak budaya yang begitu sampe banyak hamil di luar nikah. Ah, bisa jadi. Bisa jadi. Bisa jadi. Bisa jadi. Itu yang memaksa. Tidak tahu, tapi bisa jadi. Kalau kita dengar deng salah satu ras di Indonesia, salah satu ras di Indonesia, ada yang bilang begitu, "Kenapa di sini dari kuliah sampe so baku piara?" Dong bilang, "Karena kalau torang pulang kampung, kong torang mo kaweng, otomatis banyak tong mo sadia. Iya, lebe torang di sini, kong baku piara begini. Nanti kalau orang tua so dapa tau, dia panggil suruh kaweng begitu." Kaweng juga tidak. Atau so kaweng di sini. Iya, atau so kaweng di sini begitu. Tapi begini, Mar tu, kembali dulu kita ta mo bahas tu tadi. Ta mo bahas budaya lagi ini. Ini ada tu, ta mo tu tadi terkait kiapa torang musti bayar tu anak. Tapi maksud begini dang, logika saja. Kalau kita bayar na pe anak, berarti ta boleh pukul na pe anak. So ta punya. Karena ngana so beli, toh? Iya toh? So ta punya. Logikanya. Iya, jadi berarti ketika dia mo pukul sampe ancor, misalnya dang, maksudnya kasarnya begitu. Kita ndak menyarankan hal itu, kita juga ndak bilang begitu. Misalnya kejadiannya begitu dang. Ada orang pukul, dia mo lari pa depe orang tua, dia so ndak ada hak. Karena laki-laki itu so bayar. Iya, iya. Depe hak, depe anak begitu. Toh? Baru kalau terjadi sesuatu, abis itu terjadi apa-apa begitu, berarti orang tua itu ndak berhak lagi ada di tengah. Karena dia so bayar. Apalagi kalau depe orang tua laki-laki yang bayar. Berarti orang tua laki-laki punya hak atas tu perempuan. Tapi maksud bagaimana itu? Sebenarnya. Maksudnya kan dia perempuan, manusia. Layakkah dihargai dengan uang begitu? Tapi banyak sih yang jauh beda deng diperjualbelikan, kan? Itu maksudnya. Maksudnya secara kasarnya begitu, begitu lah. Kasarnya. Apa beda? Kita mo bilang ini berbudaya, ini bahaya ini, bro. Iya. Cuman maksudnya begini, apa bedanya? Begitu ngana pigi di tampa, toh? Ngana kasi doi pa tu perempuan, tulis kontrak, tong nikah si, nikah kontrak. Pe abis kontrak sudah selesai, ta bayar kwa pa ngana. Begitu dang, maksudnya dang, maksudnya bayar ini toh, ngana membeli sesuatu yang depe hak milik jatuh pa ngana. Iya, karena ngana bayar berarti kan ngana so punya hak atas tu barang. Dan itu disahkan negara. Buktinya surat nikah itu kan pengesahan yang mana dong dua suami istri. Betul tidak toh? Iya, iya, betul. Surat kepemilikan toh itu. Iya, iya, iya. Begitu dang. Maksudnya kalau torang korelasi dengan itu ya ada hubungannya, no? Itu makanya kita bilang, Mar setelah dia tapi misalnya minta-minta dang, dia cerai, harta gono gini, kang. Padahal dia yang bayar. Kan? Itu no kita pe maksud. Itu. Bikin kita mulai dari awal, ya. Padahal dia yang bayar. Coba ngana pikir, ih. Toh, coba pikir. Maksudnya depe logika. Sakit sekali tong pe diri kan, kasiang. Begitu, maksudnya, begini, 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 dari awalnya tuh, torang sebelum dapat perempuan, tong diharuskan ada rumah, mobil, dan lain sebagainya, stabil secara ekonomi. Setelah torang menikah, torang diharuskan untuk bayar hal itu. Nah, ketika putus, deh, selama perjalanan pernikahan pun, kewajiban torang jauhkan dari torang, ya, maksudnya ada orang lain di luar sana, dan kewajiban laki-laki adalah memberi nafkah, kasih makan, cari kerja di luar, sama dengan dia bilang tadi. Torang keluar mencari begitu, dang. Susah, sakit, dan sebagainya. Setelah putus atau cerai juga, nah, itu harta bagi dua, bangsat. Maksudnya kan, cuma maksudnya torang yang itu yang kita, kasihan juga. Bayar di awal kan sebenarnya kalau harusnya kan yang tuntut kita pe doi dari awal sih pulang dang tu doi awal itu dia. Iya, betul juga sih. Iya, maksudnya begitu dang, tapi maksud begitu, no? Coba ko, mana agak-agak. Bagaimana ko? Ada tanggapan ko? Kita Apa? Kita orang Manado lagi. Bersyukurlah kita. Ya, nanti banyak yang saya sensor. Iya, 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 iya. Aduh, iya, kita. Jadi, sampe statement, closing statement apa kira-kira ini? Karena ini barang ini kita masih suka bahas panjang, tapi akan ngalor ngidul di situ-situ aja begitu dah. Karena hal-hal seperti ini dari feminis tadi atau apa tadi begitu, malah kita pikir kalau ada apa, kalau ada pendapat dari orang yang belum berpasangan, ini menjadi lebih keren. Tapi dia lagi infeksi mata tuh. Aduh, betul. Iyo. Cuman begini, bagaimana dia mau berpendapat sedangkan dia tidak merasakan itu? Keren kalau dia bisa ada pendapat dari dia. Mungkin jatuhnya ke sok tahu kayaknya. Mungkin Epi, iya, iya. Mungkin Epi berniat, torang harapkan Epi bisa sembuh, membuat sebuah gebrakan baru. Oh, bukan sembuh. Sembuh dulu, Jo. Hah? Kalau sembuh itu urusan Tuhan lah. Iya, urusan Tuhan lah. Dan dia, begitu lah. Iya, torang mau bilang dia sembuh, kong dia sembuh-sembuh, sa mau bikin apa? Maksudnya kalau dia juga katu masih main tok-tok, kong bage-bage terus tuh, susah juga. Terus ya, maksudnya Epi bikin gebrakan baru, semoga Epi bisa bikin gebrakan baru. Ya, berikut. Berhenti coli. Ya. Dikurangi lah, nggak usah berhenti, kurangi aja. Apa sih? Apa sih? Stop tembak-tembak dinding. Iya, stop cerot di luar. Kurangi maksudnya, Pi, kurangi. Maksudnya, dong marah tong bacoli marah, mimpi basah kan di luar juga, begitu keluarnya di luar juga. Itu juga sih. Ya, itu suka agama itu kan. Oke. Mungkin torang pe perbincangan mungkin torang akhiri di sini. Iya. Ya, karena Koko juga ada kegiatan lain. Ya. Sebagai laki yang bertanggung jawab. Iya, betul sekali. Betul, betul. Jadi torang mau closing di sini dan Koko mau jemput pa sapa itu? Pak Boya. Oh. Deborah. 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 01 itu, eh? Waduh, memang cuma satu. Iya, no 01. No kan ya ada di Kalau 01 berarti kosong double jo dang. Kalau kosong double ada di 01. Iya. Jadi mungkin itu aja yang torang bisa. Utama lah. Iya. Ya, berarti ada pemeran pembantu kalau. Nah, nah, nah. Ada sutradara, kru. Banyak begitu deh. Oke, itu saja yang torang bisa bahas malam ini. Mudah-mudahan ngoni bisa dapat sesuatu insight dari torang. Koko siap, Koko. Begitu dang? Toh? Yuk, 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 yuk. Oke, apa closing statement dulu? Kalau closing statementnya saya adalah torang hidup damailah dan berhikmat, dalam artian tidak usah cari masalah deng sapa-sapa, tapi kalau satu hal yang ngoni rasa bisae, jauhi. Begitu dah. Kalau tidak ada jalan untuk lari lagi, baru lawan. Kalau kita begitu. Kalau kita lebih kepada, katong so bercerita tadi tentang perempuan apa dan laki-laki. Ya, kalau orang mo suka ada pasangan, mo suka bisa punya pasangan di luar sana, mo suka ada hubungan, terlebih khusus katu perempuan-perempuan, dikarenakan banyak nih laki-laki yang agak pasif, toh. Ya, berilah ruang ke situ. Tapi supaya dorang boleh masuk. Tapi itu tips juga buat perempuan-perempuan yang mungkin sampai hari ini belum dapat pacar. Ya, ketika baku dapa deng laki-laki, friendly lah. Atau buka diri atau ya berpura-pura friendly aja lah begitu di 15 menit pertama. Iya, siapa tahu ngoni akan lebih cepat dapat jodoh. Pura-pura itu akan terbayarkan. Iya, betul. Apalagi yang so sampai umur 30 masih menunggu. Oh, iya. Iyo, saran saja toh. Koko sekarang apa, Koko? Closing statement. Kalau kita, ngoni nda akan seberuntung Deborah. Asik. Oke, akhir kata saya Uco Kabel. Saya Tony Mike. Pala Thompson. Sampai sini perbincangan kita dan bye. Dadah.